Jo de non bai netum aphan di gakhir nanglu dun ni thupo chili aphan hedi. Gakhir sor lok lo de ne neng abang ke jo. Gakhir chepon ni po. Jo non de dami han jema thot del tovar ta jo. Ingli pi bikang thai ta parok hem se ma. Buchi ke mek yang lok nang jo non sitame di. Kamu ta ni han ni bang ta mek yang lok lo le. Ni nang ta non mang keme ta. Oke. Hello family, pini le thot tame puthot isi vlog nangtum aphan nangvanpi thulo jo. Pini abang ke di nelitum di bang rong kedamji pu neli ning so hem di. Kejui dam ipathe madam di penang mandi di tame bang hem chidun no pene. Hem chidun semer juding lo pini abang ke apor mesen ho chelong se di. Netum jo la bochen ke apo mi pandam ipo. Na abang ke ning kipa chilok lo pi to ne ni. Hai, penama. Ani ni hem nang pati pai. Kheroni atung mek ve hidi pu arong chidam netum. Dika. Ate nate hang la, nate hang lang pasi nang tok bang sute. Hang la te ema le chedi mami. Abang ke ready thai lo netum abang ke jo. Nam ko era po bang dolang lo abang ke tak tu chet. Dime, ya. Boche ta ready thai lo kedampo po. Sa video abang ke kecheng ma kechut nang lang lo na de ho family. Hipi pen serong nani ponpi. Pura ke kangmoi hipi de. Lahan serong parjang di. Athi da kangkang chon lo ke tama di me. Parke, bus tame ponpiji pu. Lapen ke bus tame pachong, pachopang reng nang phedi jo. Hara lo seda obo abang ke api si ponpilo kapatipo bus tame di. Non ansi ni baran kapatipo. Der nai lo 1 week yo. Ke der nai lo lagi. Kati. Lahen lo jo yo. Keme eso li bota jo. Non abang ke yo kedam bak lo. Ready thai lo. Di pa. Ame ke yang li pulo ke pani alo me ai khe julang yo. Chabeng bak bak de lo si me yang pulo me ai khe ni ke chi lo lagi kaita. Jo, tovar kehingno hedi kapat si don jo tovar long na jo. Ke bes tuk lo tovar hingno si jo. Non abang ke dambom lo pi hedi. Karbi Anglong atovar lo pan chalok ya. Mi mesen. Jo non de dami han jema thot del tovar ta jo. Ingli pi bikang thai ta parok hem se ma. Tovar ta le. Jo kosonsi. Kanglit le kanglit. Muchu van ta phobot po. Ha hem an ponpedet to pan hin ubo dak ta kangkok na dak hem an na peli an ta choklo. Ini ke tana pene kam do ni, pute langbung langbung. Oh, are meta. Oh God. Hapan ta lason pabon hil hoilan ta dak pen ta ni ha. Chenang gari la, tractor lo, pipin parok arong ma puk ya. Karbi arong ma ha parlo chelang je ha. Selame parok tema rong. Sel. Oh, God kanglit. Mani keng menta man thadi. Tuplak mami phiri mimi jo kanglit he. Tor kin ong keng kanok sedam malalo ne bang. Anchak ding hoi lang gari pen dam sa ta jo ne phudun der jo. Hut lake ya. Ne bang keng pen ne bang lo lo mo pen ta. Tala gari pen dam pen ta jo phudun lang ya. Oh, tor lang meta ne rong pe meja. Oh, God. Phai su pa hai dai thu da dan ya. Tor mi ama gari dai pon ro. Pati te lang bo. No ke nang le yat le ja ke la hati hati jo. Boche bang. Wow, apo ben mek nang kejang lo lai. Pa be lo pe ma jo. Mek lo. Apo an chingki lo lake. Ini di mami nang le rok pe mek pang da. Ita. Oh, ila. Mek boche bo. So, har so meng hu ali jo. Phiri mimi jo. Habir pisa. Garden avedet lo jo. Therok. Ai, boche po. Ani nang sarbak alo. Boche ni lo lake. Boche. Me boche pe ano danang lerok panama. Apon si lang lo lake. Ha, ong lo tholo tai. Choi vlog la bo gudami. Ni boche. Apo abai bahan nang. Mami. Ma. Lang tak ti dun la. Misko chepaklut tu. Hapu ari ba chevan pin le, ri hong ve le, pasum thek po. Ne taro che. Taro che. Yo. Ni chilo. Apu ari hong ve le masi. Iya, le kena la se. Ih, ta, chothek, ta na lagi. Avelo. Oh. Ari khum si pu titi le ho. Nang thek ma de. Skis uya le ho. Oh, ta, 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 karo ro. Karo ro. Karo ro. Ning jipa chi ha ke thek de, lai mo jore. Te chu chu ai de na lai pa jo bu ji kang om lo. Na, na, ka mana. Jo laso biscuit re boche si yo bonai dalo. Angkling ave pin yo. Hama mi chuchu na pa yo. Ele chilom lo khonang male. Hama mi, ho, bujai. Adi ding ta ta ne pachon andun ne. Hello? Non besa chun thupo pulo today. Boche hup ani, boche hup ani jui dam jo. Boche ke keng dam lok lo bai. Nalo boche ke ha, ani chupui nani boche ta yo. Phone se kardik dun lok lo yo. Phone o, tumang da de, po. Phone ison pate. Nalo ma samare mek charge dong phone athek po. Ho, ano, ho, ano, ano. Jo de non bai netum aphan di gakhir nai lo dun-i thu bochili naphan hedi. Gakhir sor lok lo de ne neng bang ke jo. Ayang chuta bidun-i ma. Ne bang e chini tunde abang lo. Gakhir chupon tho ne ne. Gakhir chupon-i po. Itum hem chenong pido pus tame non sorno dak lang mati di aso penak lang mati di madak ne neng so tame se gakhir chupon po pulo chupin ke de. Nang tur tu phir hinul ne. Non bang ke di jo, gakhir hedi sor tang. Ele ya, bochilin dal ani. Jundor po, ne neng bang ke di char samlon ke. Bang ke pake netum sitame di hem dampo pudon parke. Parke jengkha sitame bor pon lang per hedi. Non mai de gakhir thai thu de jo. Bong ani di, abong ke bong thom jo bi. Di bor an ke. Jo, boche ke non chemek phrang lang, pe mek jang lok lake. Mami, mek jang thun lang mana dam na ko. O, boche. Keng ave vlog play de lake mek jang e jang. Ui. Jo guys, non me jengkha si do, jengkha bazar along niti supi andi choi nangpi pon ni pu. Lapu kangvai lang ya choi. Dorkar pe kecheng aroi lo pini ke. Arleng dopik. Non nang ke di boche aphan ingprum nangpi pon ni pano ya di han di. Aso chit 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 ni. Chok pula ane. Mepik ason ni de. Boche ke mek jang, nang jone nang sitame di. Ama ta ni ni rang ta mek jang lok lo le. Ingprum nang ta nang nang keme ta. Oke. He dam mati. Dam. Ho, hala be dam ka puya dim lo yo. Dam ang ni lo kangting lo. Arlo ane. Mo next arni vang na. Dorkar puya. Ba chuning ta lason thora dress miyong ti ladak jo. Oh, ladak balik ko. Non bang hem dam chulo jo hani ta kusan. Non bang hedi hem nangle-et ha chot-et pen hadak pen sitame narikol chukanglo. Kakhir sitame nanglodunlo, narikol sitame nanglodunlo, pening chingsampik ano, nening atum aphan sitame di. Tema dam ter ting ong pu itum sitame kepon ason ke ave sitame pu. Kecho aphan lok le kedam ali mati bang le bang ili le dam sitame di. Chedon nangpo ke. Chedam ni chevang ni chedam. Tum sitame hadi. Pake niti asopi aphan sitame. Niti asopi akleng si panda hadi Durga Puja choi to. Nangkehang tum nangkedemand di. Amatsi choi sitame nangnampilo, hachotlo, pake hem nangle-et ko-et pen sitame ame kechanglo, ibuche bang ke. Hadak ani them pen nangbarlo pu pen tame kejang, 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 kejang non hem nangle. Rok anta me kejang lok la achoi bang ke nangpaklang pada hadak bojar along mat bang ke di. Nangpaklang un ente lo thema ketonglo pi ada hem nangkele ta he. Hem kevang sitame kangting lo mati di. Arni satpik ani ko-et sitame ingsan do ichar kar om sitame pangchoi chidet mati di. So guys, achoi ke nangpaklang pada. Apa sos dulu di? Ante bag nangdundedet ma? Dun, holok lo dun lo. Nang bong achoi. Jo guys, lahenlo jo. Durga Puja aroi ma di pharo pho tho laso choi. Pharo pho ta abat te pu. Abat ta te pan 50 pan jo bata jo. Chelo na po niti asopi ha. Ta jo ta ke a bag tame dolo jo. Apa ya dong bu chevek ni ta. Anung le chevek tame lo, anung le chevek tame lo. Poisa nangpinun per ke ne, tata poisa chuthat ko. Nang bong kek men ne. Sila ja. Kosonlo guys, achoi lang mesen. Clear nika aphan lai. Nika cho cho. Ite asopi tame asopi ason thot si chinghon do nang bon mati di la sila ja. Lasi di nanglitum si neli video kelang pen ning sam pulo tangte like, comment labang ke, labangso channel along nang kimi lang pote subscribe, click tha de family to tangte mo puthot next video along next time, bye bye family.